Salom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina Mamre si ikelengi Tuhan, jah pe kita ringan. Meriah ukurta banci ka silakoken paksa enda tandana kita metedeh nggeluh rembak ras Dibata, ras tetap pe metedeh ndatken kebenaren katana. E maka silakoken ka me PA-nta i bas paksa enda, amin gia tentu tetap denga silakoken secara online. Toto kita gelah pedas kari pulih keadaan gelah banci kita pulung ras-ras jumpa pedempak ayo. Ersikap dage kita gelah sibengketi PA-nta, sipenangkih dage pujinta man Tuhan arah ende-endenta nari, i bas nomor 350, 350 siendeken ayat 1 ras ayat 2. Kelengi kebenaren, pedaulah si jaga, ukutken kata Tuhan, tagan rasa lalap. Geluhlah alu bujur, meteruk ukur kin, dalanken kebenaren, maka ukur tenang. Erjaga-jagalah, reme wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Arami si mehuli, pedauh min si ilas, metermet bas kegeluhen, make pedah Tuhan. Lakokenlah si adil i bas kegeluhen, bage me pedah Tuhan tetap sidalanken. Erjaga-jagalah, reme wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Ertoto kita. I bas paksa enda, o Bapa si ni Surga, reh ka kami ku adep-adepenNdu nembah bungkuk ras ngataken bujur pe. Sebab ermengkah ate kami, keleng ateNdu labo pernah erleka i bas kami nari. Si erbansa i bas kerina paksa-paksa si bentasi kami, tetap denga lit kesempaten man kami guna ngerembakken diri ku Kam, bage pe ndatken pasu-pasu rikut kata kebenarenNdu guna ipakeken kami bas kegeluhen enda. Paksa enda Bapa, banci kami er-PA. Amin gia tetap denga kami pedauh-dauh ingan kundul ras teman-teman kami i bas rumah kami sekalak-sekalak. Tapi nehenlah pusuh kami ersada reh ku adep-adepenNdu, nehenlah pusuh kami metedeh ersada guna ndatken kebenaren kataNdu. Sabap e Bapa, i bas kami ngelakoken PA secara online enda pe, sampat kami lugesanNdu si badia, i bas ngoge ras ngaloken renungen bage pe i bas diskusi kami, gelah ndatken kami kebenaren kataNdu guna ipakeken kami bas kegeluhen enda. Pedauh Kam perukuran kesilangen ateNdu ras kerina si ngganggu kami, Kam sajalah ngerana man kami, sebab kami enggo sikap ngaloken kebenaren kataNdu e, i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Senina Mamre si ikelengi Tuhan, kata Dibata si jadi nats, bahan PA-nta, pendalan Alkitabta sekali enda, ibuat i bas kitab Ulangan. Ulangan atau Ulangen, bindu 16, ayat 18 seh 20, sibandingken kari pe ras Ulangen 10 ayat 16 seh 17. Mari sibuka Pustaka Si Badianta, gelah sinen bahanta enda. Ulangen 16 ayat 18 seh 20. Bagenda isuratken. Angkatlah hakim-hakim ras pegawai-pegawai si deban i bas tep-tep kuta si ibereken Tuhan Dibatandu man bandu, gelah kalak enda ngerunggui rayat alu la rayo-ayo. Arus maka kalak enda bujur dingen rembang tengah carana ngadili. La banci ia ngaloken sogok, sabap pemere erbahansa pentang mata. Aminna pe ia kalak pentar dingen kalak bujur, Janah e erbahanca ia erbahan keputusen si salah. Arus maka tetap bujur dingen adil kam, gelah banci iinganindu negeri si ibereken Tuhan Dibatandu man bandu, janah banci kam tetap nggeluh i je. Enda me kata ndai, mejuah-juah, salam sehat, janah enda ikaitken ras keadaan wilayahta si ngelakoken pilkada serentak, termasuk daerahta kuakap Kota Medan enda, bage pe taneh kemuhenta, taneh Karo. Jadi topik si bahasen kita ras em kari ulih perenungenta iarapken maka kita banci milih alu ertanggung jawab ras bujur. Milih alu ertanggung jawab ras bujur. Janah enggo kuakap banci sikeluhken kita Mamre, tapi tentuna la banci lang kita nulih rusur ku bas Pustaka Si Badia, sebab soal memilih tentu labo hanya soal milih bupati, wali kota, gubernur, tah presiden, tapi bas kegeluhenta enda justru diperhadapken kita rusur ku bas pilihen-pilihen, sadar nge kuakap kita Mamre. Nah, senantiasa kita diperhadapkan kepada pilihan-pilihan dalam kehidupan kita ini. Bahkan, jikalau kita kembali ke teks Alkitab bercerita tentang bagaimana Tuhan Allah kita menciptakan manusia, yang pertama juga justru manusia diperhadapkan dengan pilihan. Bage kin, kenca itepana manusia ndai si tutus tempasna, kuh penna kerina merandal mekelek, e maka itamakenna i bas peken Pardis, jenari nina Dibata, "Kerina buah batang kayu peken anggur enda banci ipan kam buahna, tapi si enda ola. Si enda ola." Alu statement enda situhuna Dibata mis langsung mereken pilihen. Iperhadapken ras pilihen. Pilihen ngikutken Dibata, la man pangan buah si irarangna, atau juga pilihen mengikut kemauan sendiri ras ipan buahna. Dan realitanya manusia diperhadapkan pada pilihan yang pertama itu dalam kehidupannya, ternyata justru dia jatuh. Engkai e, senina Mamre si kelengi Tuhan? Ya, mis saja sidat bahwa karena dia beranjak untuk diperhadapkan kepada pilihannya adalah tidak lagi dalam kecenderungan dalam persekutuan yang dekat dengan Tuhan, bahkan berseteru, mulai berseteru dan menempatkan Allah itu menjadi saingan dalam hidupnya, ma e nge dalanna maka enggo ndabuh manusia ndai ku bas pilihan yang salah. Pilihan yang salah ipanna buah batang kayu ndai. Jadi, enda lebe jadi catatan man banta bahwa ketika kita hidup di dunia ini wajar, lumrah, dan setiap saat kita diperhadapkan untuk pilihan dalam kehidupan ini. Labo kuakap terpersokennya, bahkan tetep wari kuakap kita diperhadapkan dengan pilihan-pilihan i bas kegeluhen enda. Abram, bapa leluhur Israel, si kari erganti Abraham, bapa kalak si tek man Tuhan, e pe justru diperhadapkan ras pilihen, bage kin, "Berkat kam ku negeri si kutuduhken bandu. Tadingken suku-sukundu," dan seterusnya, "Kupasu-pasu kam ras arah kam, nterem bangsa ndat pasu-pasu, kujadiken bangsa si meriah." Begitu kira-kira. Dengan ini juga Abram diperhadapkan dengan pilihan, mengikut Tuhan atau tidak. E ka pilihanna. Tapi puji Tuhan, Abram justru diperhadapkan dengan pilihan itu, dia memilih untuk menjalankan apa yang Tuhan kehendaki dalam hidupnya. Berkat ia, bage me, bage kin. Janah bas perdalanenna pe, tentu hal si enda lalap terjadi i bas kegeluhen. Kadang dia lulus secara luar biasa, anem gia sekali-sekali, banci ka ia, dalam tanda petik, diperhadapkan dengan, katakanlah, pergumulan, sehingga jatuh sebentar, tapi bangkit kembali. Me, seh kenca Israel pe pilihen ka nge man bana antara bertahan di tanah perjanjian Allah, tapi dalam suasana paceklik, atau berangkat ke Mesir di mana makanan berlimpah ruah. Saat itu Abram terjebak dalam pilihan yang salah, melakukan pilihan yang salah, berkat ku Mesir. E ka Tapi terakhir, belakangan-belakangan, makin dia dewasakan, makin didewasakan. Akhirnya, dia mengetahui pilihan yang mana yang terbaik dalam hidupnya. Cara sada catatan bas Pengantar enda lebe, senina Mamre si kelengi Tuhan, bas iperhadapkan dengan itu saja, ternyata bahwa akhirnya Abram berkesempatan untuk ia diperhadapkan dengan pilihan, tapi karena konsistennya dengan persekutuan Allah, akhirnya ketika dia harus memilih, tapi justru dengan pilihan yang tepat, dia justru berhak menawarkan pilihan kepada orang lain. Kai e, ras Lut misalna, anak seninana, enggo simpar rubia-rubia, ternak, asuh-asuhenna luar biasa. Abraham sudah memilih dalam hatinya, "Ola ban kebayaken maka kami rubat ras anakku, ras seninangku." Itu sudah tidak mau lagi dia memilih, itu sudah konsisten. Dan ketika itu, diberilah peluang dia untuk pepilihken. E maka nina man Lut, "Nakku, sentangke kita, e maka enggo kuidah rubati si erdahinndu, si erdahin kuah, buan buena erta, asuh-asuhen si ibereken Dibata man banta, e maka pilih nakku, ndi kam ku kemuhen, aku ku kawes, ndi kam ku kawes, aku ku kemuhen." Ya. Hari ini Lut yang diperhadapkan dengan pilihan, dan ternyata Lut, kita belajar lagi, dia jatuh kepada pilihan yang salah. Engkai e, terlena ia ngikutken perukurna jine ras pengenen matana, seh maka idahna alur-alur lau Jordan si Sodom ras Gomora mbur kerinana, em ipilihna. Jadi, nilai-nilai kehormaten, kehamaten man orang tua pe iabaikenna, orat nggeluh si harus idalankenna pe lanai lit bas ia, tapi kerangapen si ilakokenna, em si erbansa ia terjebak kepada pilihan yang salah. E maka cah ia. Alu bage, bas Pengantar enda saja lebe kita enggo ndatken perenungen bahwa ketika kita mendapatkan kesempatan diperhadapkan dengan pilihan, kepeken sada resep lebe arah Pengantar enda sidatken, maka lakukanlah, menempatkan pemilihan itu dengan persekutuan yang benar dengan Tuhan. E maka kari pilihenta la salah, lang banci nge rusur salah pilihenta, senina Mamre si kelengi Tuhan. Janah em sidat sekalenda arah perikopta lebih bages, maka angkatlah hakim-hakim ras pegawai-pegawai nina Dibata man Musa. Engkai maka bage? Sebab bangsa enda bangsa pilihen Tuhan yang akan menjadi saksi kemahakuasaan, kemahakasih, dan kemahaadilan dan kebenaran Allah i bas kegeluhenna. E maka setiap kalak, terlebih si jadiken pemimpin-pemimpin i bas kalak Israel, la banci lang pilihen si itetapken rikutken sura-sura Dibata. Engkai e, sekali nari, tugas panggilan umat pilihan itu sedemikian rupa, sehingga umat Israel harus memilih pilihannya. Saat ini disebut dengan ungkapan hakim-hakim. Uga dage milih enda, ras kai lebe dahinna keti si perlu siidah. Si jadi dahinna e me, angkatlah hakim-hakim ras pegawai-pegawai si deban i bas tep-tep kuta si ibereken Tuhan Dibatandu man bandu, gelah kalak enda ngerunggui rakyat alu la rayo-ayo. Jadi, pekerjaan tanggung jawab yang diberikan kepada pemimpin ini adalah mengayomi rakyat dengan kebenaran dan penuh kasih dan keadilan, ula rayo-ayo. Jadi, la banci nen ayona dalam erti bagi ukur ntah lang, tapi harus diperhadapken ras sura-sura Dibata, bagi ukur Dibata ntah lang. Si isinget nge. Dahin enda. Jadi, dahin e lebe enggo jadi suatu syarat untuk menetapkan pemimpin. Dahinna e me ngerunggui anak-anak Dibata alu la rayo-ayo. Ngerunggui rakyat alu la rayo-ayo. Maka di jelmana pe rayo-ayo, kapitna si bagi ukurna, tapi tulak si la bagi ukurna, pe la tepat jadi pemimpin. Engkai maka bage? Sekali nari, umat Israel adalah umat pilihan Tuhan, akan menjadi saksi Allah dalam kehidupan bangsa-bangsa sekitarnya. Maka kalak enda la banci lang ncidahken teladan hidup, termasuk kehidupan sosial masyarakat, ekonomi, ras politikna pe la banci lang cidahken uga ngena ate Dibata, e maka pemimpinna pe bage. Berikutna maka, sebab e, arus maka kalak enda bujur. Bujur, rembang tengah carana ngadili, janah sada si i-stressing sekali enda bas bahan PANT enda, e ma la ngaloken sogok. Tidak menerima suap. Engkai e nina, sebab sogok e, suap e, pemere e, erbahansa pentang mata. Malah yang unik di sini ditekankan bahwa malah ketika sogok menyogok berjalan, maka amin pe kalak pentar dingen kalak bujur, banci terjebak ia ku bas orang mengambil keputusan yang salah ketika suap menyuap ini berjalan. Maka la banci ngaloken sogok. Hal yang utama hari ini menjadi persyaratan ketika kita memilih, senina Mamre si kelengi Tuhan. Arus maka tetap bujur dingen adil kam gelah banci inganindu negeri si ibereken Tuhan Dibatandu man bandu, janah banci kam tetap nggeluh i je. Payo bangsa Israel berangkat untuk menempati tanah perjanjian Tuhan. Tapi uga maka banci iani i je, e me adi pemimpin-pemimpin si ngerunggui rakyat la rayo-ayo, tapi alu kebajuren, alu dem keadilen, alu dem kebenaren ras keleng ate si bas Dibata nari, e maka teriani. Nina, oke, kin enda. Memang bage padan Dibata man kalak Israel. Jadi, iperhadapken man banta senina Mamre si kelengi Tuhan, ya, soal pilihen si deban pe enggo ndai si banci si dat sada perenungen arah bahanta, tapi adi sikaitken ras kalenda dalam rangka pesta demokrasinta, dalam rangka pilkada, kepeken, prinsip enda pe la ka banci lang harus sijemaki. Terlebih ibenai kita si nandai Dibata alu benar i bas Kristus Tuhanta. Tentuna kita ka me teladan desken bangsa Israel i tengah-tengah kegeluhen enda, gelah kehidupan berpolitik pe, kehidupan bersosial masyarakat pe, kita jadi contoh teladan, sebab kita bertanggung jawab maba pasu-pasu i bas kegeluhen enda bage kin. Jadi alu bage dage maka kita pe, ya, tek aku enggo bage, tapi lepasken renungen, tapi bage belasken sekalenda adalah cinta orang. Kalau hal ini kita berbicara tentang pemimpin, cinta kepada pemimpin, suka dengan pemimpin yang jujur, adil, berada dalam kebenaran, tentuna ikutken, adi kita tentu ikut undang-undang dan hukum yang berlaku. E ka pe patuh ia, cinta rakyat Negara Kesatuan Republik Indonesia enda, cinta kepada rakyat si nterem, bage kin, ras sada nari la ngaloken, mungkin lebih tepat pe la ngelakoken sogok, la ngelakoken sogok. Engkai e, sok labo ngaloken sogok ngenca, si nogok pe, tentu la ngena ate Dibata. Jadi sogok menyogok, ngelakoken sogok. Jadi la ngelakoken sogok, la ngelakoken suap. Jadi di serangan pajar, mereken beras ke rumah-rumah dengan catatan bereken kartu pilihan, ras ibereken persinget, me nogok kang, bage kin. Jadi mere pe dalam suasana, dalam erti ndatken suara yang sedemikian rupa, pe kita harus menyatakan bahwa itu tidak benar. Tidak benar. Tentu dia tidak benar. Ketika itu tidak benar, kita tidak melakukannya. Bage kin, ya. Catatenta. Ape ka i bas dahinna pagi, ola ngaloken sogok. Soal sogok pentar pe ia, bujur pe ia, tapi keputusenna banci dungna salah. Erdandanken pentang matana, itutup sogok ndai. Nina kata Dibata, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Janah konsekuensina, adi adil, bujur, la rayo-ayo, la ngaloken sogok, situhuna apa yang dimaksud dengan umat Israel bisa menempati negerinya, situhuna genduari pe banci ka nge sinanami. I bas erti bicara bujur, benar, adil, mengayomi pemimpinta, tidak melakukan suap pemimpinta, tentuna erdalan kebenaran i tengah-tengah masyarakat, em situhuna sebabna maka sinanami inganta tading e, tuhu-tuhu kal inganta tading si aman. Langa di pemimpinna pe koruptor, kolegana pe koruptor, mafia, mafia taneh, tah mafia kai deba, e kerina si berlangsung, janah guna ndatken si e, lakoken suap menyuap yang akhirnya bahwa kita sekalipun masih menjejakkan kaki kita mungkin di rumah kita masing-masing, di tempat usaha kita masing-masing, di ladang dan sawah kita, ras rikutken bas pendahinta, banci nge nanam lanai bahasa Karona, lanai celnat i je pe. Ertina, la sinanami ulihta bagi oratna. Artinya, bagaikan asing kita di negeri sendiri. Kapan ini terjadi? Ketika pemimpinnya melakukan suap. Senina Mamre si kelengi Tuhan. Jadi, sekalenda jadi spirit man banta guna ngelakoken kai si ibereken Dibata menjadi hak hakiki jang bas banta sekalenda di tengah-tengah bangsa negara kita namai dengan hak politis, hak demokrasinta. Jadi, la banci lang kepeken sipakeken e alur tanggung jawab i bas kerembaken ras Dibata, kita sendiri lebih mencintai orang atau pemimpin yang jujur, adil, benar, la rayo-ayo, ras tidak mau melakukan suap sogok menyogok. Ras teridah i je tersirat ndai maka pemimpin si ngkelengi rakyatnya. Maka ndai maka runggui alu ula rayo-ayo. Jadi hukumnya pun tidak tajam ke sebelah, tumpul ke sebelah yang lain. Bage i bas kegeluhen. Si em si erbansa damai sejahtera rakyat si nterem. Jadi e lebe bas kita kuakap Mamre, senina-senina Mamre si kelengi Tuhan. Bas kita lebe lit e, tah langa gia jelmana e mendarmenta. Adi langa jelmana pas kal si ndeher-ndeherna lah gia, me bage kin nge, Mamre si kelengi Tuhan. Jadi, enda lebe, alu bage, ertanggung jawab kita ketika pilkada ini berlangsung, sigar-garilah, adi gelgel biasa dipakai adalah, bacalah rekam jejak, nehenlah profilna, telisik dengan cermat visi misinya, perdiateken aronna pe. Begitu kira-kira, gelah sidat pemimpin seperti tadi, David, ras tidak melakukan suap, tidak melakukan suap, labo banci situntut saja pemimpin-pemimpin tidak melakukan suap. Adi kita pe ngalo suap ka lebe, mage kin, termasuk serangan pajar ndai, sialoken, alu e sialoken. Alu e sipilih, berarti sudah dimulai dengan sogok, suap, mage kin enda, enda pe kuakap perlu menjadi terang dan garam kita menyikapi hal ini hari ini. E ma termasuk mereken suap ndai, sogok ndai. Sekian sada pemilih, sekian sada pemilih, ya, 200.000, 500.000, empat lah gia sada rumah, yang enggo ka kali sekian, terakap kal e, tapi 5 tahun ke depan, si ndai mage kena diban hitung-hitungenna, ya, nggak ada sampai 40 rupiah pun satu hari kita dibeli dengan uang seperti itu, 200.000, 5 tahun, 5 tahun kali 365 hari, 1.000 sekian, mage kin enda, 200.000 bagi sekian, berapa rupiah lah itu, gitu kira-kira. Mamre, bas kita Mamre kuakap lebih tepat banci matematikana sinen, tapi nge mage kin. Lebih asa si e, si erbansa tentuna, la erdalan kai si icakapken kita enda i bas kegeluhen kepemimpinan, suap nyuap. Ras alu e me kita meluruskan keadaan yang hari ini bengkok-bengkok di realita kegeluhen. Aku cakap kede kopi nge kubegi senina Mamre si kelengi Tuhan, cakap kede kopi, ras ia labo ncekuraki jelma, tapi perbahanen nge si cekurakina. Adi tuhu bage, em dalenta jera, adi lang pe tentu perenungen nina. Ternyata nina, adi perbahanen labo jelma icekurakina, kelakuan itu, adi erdalan suap nina, erbahansa pemimpin e, ya, akan terjebak dalam perbuatan-perbuatan yang sia-sia ada di bawah kendali materi. Icakap kede kopi nina mage kin, maka terpilih pemimpinta, adi erpalasken suap ndai ia terpilih nina, sada tahun, masih lanjutkenna pencitraan dirinya, banci teridah denga hebat kal keleng atena man jelma si nterem, sisa-sisa, modalna ndube pe nina, banci dengan teruskenna e, maka banci nge em si ngenana kal ate jelma si nterem tahun pertama e nina. Tahun peduaken, kesempaten ngulihken kinikerin ndube. Kinikerin ndube mage kin. Langa ka mulih tahun kedua e, tambah tahun ketelu mage kin enda, tahun ketelu. Tahun keempat, tahun ketelu enggo mulih, tahun keempat, muat modal ka pagi, muat modal ka untuk periode berikutna, muat modal ka periode berikutna, mage kin enda. Tahun keempat, pepulung-pulung, gelah keri ka gia pagi meseng lau dalih, tapi gelah enggo ka lit modal. Tahun kelima, dengan perhitungan ka nina, la kenca kari terpilih, la kenca kari terpilih, enggo ka lit tinadingna. Jadi tahun keempat nikapken modal untuk periode berikutna, tahun kelima, tahan turu, di terpilih kari, oke ka, banci ka keriken, tapi tahun kelima, la kari terpilih, em kari buni-buni, guna pake ka i bas kegeluhen enda. Adi bage, ternyata bahwa nggak ada lagi tahun untuk melakukan tugas panggilan jabatan yang dia dapat melalui pemilihan si ilakoken secara demokratis. Si jadi cakap kedai kopi, senina Mamre, sieteh nge kuakap kerina ras-ras. Tapi si penting kuakap, adenan kelabu jelma ni si kuraki na perbahanen nge. Jadi perenungen man banta kepeken, sepele kal tempa kuakap, genduari muncul ka statement-statement adi sinen bas medsos, ya, sada sisi mehuli ukurna ka ngah ndai, nina, ya, sen e aloken saja, nina ka. Sen e aloken saja. Saja ise pe kita sipilih, sipilih, gelah tehna labo lako, labo banci tukur jelma taneh Karo enda, ai i kutanta, kuta kemulihenta, bage ka nina, bage kin enda. Sada dampar banci jadi, lit kang perhulina dalam erti memberikan peringatan kepada calon-calon itu supaya ula terbiasa. Tapi ya, aloken denga, aloken denga, terpilih kenca kari ia, la gia kita si milih sandai, kita sen ngenca sialoken ya. Tapi terpilih kari ia, ia menghitung nang duitna ndai. Mulihi ka bagi cakap kedai kopi ndai, tahun pertama, terusken denga cidahken kiniulin. Ha, tahun kedua mulihken modal, seh tahun ketelu, tahun keempat muat modal berikutna ka. Ha, tahun kelima, tahan turu ka, seh maka labo lit wari-wari si banci pakekenna guna ngkelengi masyarakat. Bage kira-kira senina Mamre si kelengi Tuhan. E maka, anem gia lit perbenarna kata-kata ndai, sen e aloken, tapi ateta ise sipilihna, la bias terjengjengen ca PR-ta kita Mamre. Kita harus menjadi pion untuk memberikan teladan yang benar dalam pesta demokrasi ketika dipadatkan pilihan. Pilihlah dimulai dengan keadilan, kejujuran, kebenaran, berturut dengan hukum dan undang-undang yang berlaku, termasuk i bas wilayahta pe, ras bertanggung jawab kita guna ndarami pemimpin si bage ka, gelah banci kegeluhen rakyat si nterem, banci nggeluhken kegeluhenna, desken ia memang tading i bas negerina sendiri, e ndai si ingetken ndai. E dage si perlu silakoken. Engkai maka bage kita Mamre, em ndai sibandingken ras perbandingen natsta ndai, e me Ulangen 10 ayat 16 seh 17, kai dage palas maka bage kal sura-sura Tuhan enda, e maka bas Ulangen 10 ayat pembanding si ingetken i jenda nina bagenda, "E maka mulai genduari nari, erkemalangenlah man Tuhan, olanai mekeng. Tuhan Dibatandu ganjangen kap asa kerina dibata-dibata, ras gegehen asa kerina kuasa-kuasa si deban. Ia kap Dibata si mbelin dingen bisa, janah si nasa lit mbiar man baNa. La Ia rayo-ayo, ras la Ia nggit ngalo sogok." Dage, jadi masuken luar biasa man banta si ibereken Dibata. Dibatanta ndai si mada kuasa. Ia si meganjangna, tapi Ia pe ngelakoken dahinNa alu la rayo-ayo ras la nggit ngaloken sogok. Dibata sembah kita dage, biak Dibata e la banci lang lit bas kita anak-anakNa, terlebih Mamre. E maka, ketika kita diperhadapkan dengan pilihan, mari kita dekatkan diri kepada Tuhan supaya kita tidak jatuh pada pilihan yang salah. Dan hari ini di-stressing dengan, kita stressing dengan berbicara tentang pilkada kita, pemilihan pemimpin daerahta, beranjak dari profil Benar, bujur, adil, rayo-ayo ras la nggit ngaloken sogok, kita ndaramisa ras si dat e sipilih ka, ula ka siarapken pamrih dalam erti lit ongkos ke TPS, lit uang makan wari pemilihan. Lang, e tanggung jawabta e pendilo Dibata, sebab alu e me kita muat bagin. Janah em kita tandana ersada ras pemimpinta guna pesikapken Mamre si ikelengi Tuhan. Dibata si masu-masu kita. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, peingetken man kami maka bagem kepeken orat nggeluh anak-anakNdu i doni enda. Erngena ate nandangi kebujuren, keadilen, la rayo-ayo, ras ndauh i bas sogok menyogok, sebab Kam jine pe bagenga. Janah e igeluhken kami bas kegeluhen kami, bas kerina pilihen kami, terkhusus pe ngerana kami pilkada. Kesah Si Badia nambati kami, makeken kataNdu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Sope sisehken persembahenta, kentisik kal situlihken bahan diskusinta, lit dua isikapken i jenda nina, turiken pengangkanta kerna teks enda, janah kuga kinatana i bas kegeluhen berbangsa ras bernegaranta. Kuakap kita Mamre banci mukakensa, tapi paling tidak pesan teks ndai cidahkensa maka Dibata erngena ate nandangi kalak bujur, pentar, la rayo-ayo, adil, benar, ras la nggit ngaloken sogok, bage kin. Paling tidak pesan teks si dat kita, silakan banci kita share ras teman-temanta bas grup, ras Mamre, gelah kita banci bebaya. Janah kuga ka kinatana i bas kegeluhen berbangsa ras bernegara. Ras-ras kita mbuka matanta ngenen kai si jadi. Ya, kai si jadi i bas pesta demokrasinta. Erdalan denga nge sogok menyogok, enggo me si benar darami jelma si nterem kerina, kuakap banci kita jawabsa Mamre si kelengi Tuhan. Nomor dua, turiken tekad Mamre guna nehi bahan PA enda, Mamre si tanggung jawab ras si bujur. Kuakap silakan masing-masing kita erban tekadta, tapi paling tidak bas tekad e lit unsur kuga kita merasa terpanggil nggeluh i bas kebujuren, kebenaran, keadilan, la rayo-ayo, termasuk bas ngelakoken hak pilihta, hak demokrasinta, ras erngena ate nandangi pilihen si bage pe, ras la nggit ngaloken sogok. Silakan rumusken kita masing-masing tekadta Mamre si kelengi Tuhan, Dibata si masu-masu kita. Sepasana kita ngataken bujur man Tuhan, alu nehken persembahenta. I bas kita nehken persembahenta enda, si penangkih pujinta i bas kitab ende-endenta nari, ende-endenta nomor 323, 323, siendeken ayat 1 ras ayat 2. rajana. Marilah ras kita ertoto, toto kita. Bujur, o Bapa kami si ni Surga, ipersembahken kami man baNdu. I bas kami tamaken Kam nggeluh i negeri tercinta Republik Indonesia enda. Banci kami beraktivitas rikutken pendahin gegeh kesempaten si ibereken Kam man kami. Erdandanken litna pemimpin kami pe si tetap cidahken tanggung jawabna, erpalasken undang-undang ras hukum si berlaku i bas negeri kami enda. Amin gia tetap harus itotoken kami ras itatang-tatang kami, gelah lebih sempurna pemimpin kami. Bapa si ni Surga, i bas kami beraktivitas e, dat kami, gejap kami, pasu-pasu ras keleng ateNdu, si simpar pe. E maka tetap kami ngataken bujur man baNdu. Janah paksa enda pe malem ate kami lit kesempaten nehken persembahen guna kemulian gelarNdu ras kiniulin gerejaNdu, guna persadan kesaksin pelayanan terkhusus bas persekutuan kategorial Mamre bage pe ras perpulungen si deban kerinana. Bapa, jenari endesken kami kegeluhen kami ras jabu kami ku bas tan keleng ateNdu. Tuturi, layasi, tumpak-tumpak, tegu-tegu, babai kami bas ndalankenca, gelah kerina ilakoken kami bas kerembaken ras Kam, tentu labo ncelang hakekat pendilon e jadi bas kami. Kami simpar i bas pasu-pasu, sebab idilo kami jadi pasu-pasu bas kegeluhen enda. Tentu la ibere Kam juru kemalun kekurangen kami enda. Endesken kami ku bas tanNdu. Bage me pe Bapa, toto kami ku Kam kerna kegiatan gerejawi si ate kami tetap lakoken kami, baik ibadah-ibadah kami, PA, PA, perpulungen jabu-jabu, kebaktin Minggu. Metedeh kal ate kami Bapa gelah pulih keadaan gelah banci kami pulung ras-ras, ersada sora, ersada ukur, i bas kepulungen kami permuliaken Kam. Bapa si ni Surga, guna si e tangtang i bas pergumulen kami nari. Pasu-pasu Kam persiapen guna ngelitken vaksin virus corona untuk kami kerinana jelma si nterem. Sekali paksana banci idistribusiken nangtang i bas pergumulen nari. Nime se disiplin kami ndalanken protokol kesehatan, semaka terputus rantai penularan virus COVID-19 e. Bapa, alu bage kami jadi pasu-pasu. Pasu-pasu Kam pemerintah kami, pasu-pasu Kam kerina kalak si ikut muat bagin guna penanganen enda pe. Janah pepalemken kalak si penakiten, jenari apuli kalak si keceda ate. Endesken kami ku bas tanNdu, Bapa. Janah paksa enda secara khusus ertoto kami ku Kam kerna pesta demokrasi pilkada serentak si ilakoken i bas mbue wilayah i negeri kami enda. Terkhusus kami jine pe wilayah Kota Madya Medan enda, ras pe kuta kemulihen kami Tanah Karo, bage pe bas ingan si deban. Bapa si ni Surga, gelah terang kataNdu e ijemaki kami. Raduken rakyat si nterem, kami reh metedeh ate nandangi pemimpin si bujur, adil, pentar, la rayo-ayo, ras erdalan i bas kebenaren, mengayomi masyarakat. Seh maka inanami kami bas kepemimpinen e, tuhu-tuhu tading kami bas negeri kami, ras banci bebas ngelakoken tugas ras tanggung jawab kami ras ndatken hak si patut jadi hak masyarakat si nterem. Bapa si ni Surga, endesken kami kegiatan enda, pemilih, bage pe calon-calon, endesken kami ku bas tanNdu, Bapa. Gelah ndauh i bas perbahanen-perbahanen, terlebih si la ngena ateNdu, e me sogok menyogok, suap menyuap. Bapa si ni Surga, e pe njagai gelah kami ula erbagesna ndabuh ku bas perbahanen-perbahanen kinilabujuren, rayo-ayo, la adil ras la dem kebenaren ras la keleng ate, gelah ola kami erbagesna ndabuh, Tuhan. Tapi banci kami keke i bas kekurangen kami sedekah enda pe. Dan janah i bas pelaksanaan pesta demokrasi enda, ndauhlah kerina kejadin-kejadin si la begur kami. Terlebih kerusuhen, huru-hara si debanna kerinana, ola jadi, Bapa. Alu teneng banci lakoken kami, terlebih i bas suasana pesta demokrasi enda kami lit denga i bas pergumulan khusus. Gelah kerina si muat bagin rikutken tugas tanggung jawabna pe, KPU, Bawaslu ras si debanna kerinana si bertanggung jawab, termasuk i TPS-TPS. Bapa si ni Surga, la ketadingen jelma si nterem gelah banci alu ketat ndalanken protokol kesehatan. Gelah erdalan pesta demokrasi alu mehuli, tidangina pe sehat mejuah-juah ka ula terpapas virus si jadi kebiaren kami bas paksa enda, o Bapa si ni Surga. Endesken kami ku bas tanNdu. Janari umputen kerina kegeluhen kami, ras kegiaten kami pe endesken kami ku bas tanNdu. Enda dage toto ras persembahen kami si isehken kami, i bas AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami me ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Juah-juah mamanta mamre kerina, salam sehat, peanta nggo dung, seh jumpa ka kita i bas kegiatan berikut. Selamat menyongsong pesta demokrasi i bas wilayahta Dibata si masu-masu kita kerina. Amin.